lomso aphi de, neli pathihekpo. Nangtum ekan aning hang pikpik bonda atum ho. Chelang aning hang o. Lomso aphi ladak la angsong le tekan nang. Lapen ke ilitum Bijoy Lekthe ta dolang. Bijoy Lekthe pilunji ma? Eh, Bijoy. Hala, board chairman alangli art and culture lun lun nang nang dona. Katri je dak dosa. Choi bante. Kadokave ta ilitum te teram senang Bharat Mata ki. BJP. Team Karbi Anglong. To pini dak Socheng Dhenta constituency angkang along Thedong kapathu aklam along APHLC pen Congress atum aphan kedeng karcho. La pangrumpet pen bang 500 sose APHLC lapen Congress atum aphan laso kedeng karcho. APHLC, Congress pen che-o pen Team Karbi Anglong mate BJP aparty along klemrappet nangpu kevang. Laso kedeng karcho amei along lahai chetongdun MLA Dorsing Ronghang akehai, District a President Roland Killing akehai, EM Ritesh Enghi akehai, local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi akehaipi, lapen abarim EM mate BJP senior spokesperson Chomang Kro akehai, MAC barim Ramsing Timung akehai, James Hanse akehai, pen danglok Bijoy Teron akehai, Bijoy Lekthe akehai, Mohan Tisso akehai pen chenglok, dais along kedo VDC chairman Bronson Teron akehai pen chenglok, Komol Teron akehai lapen ke Mondol Committee, lapen ke dak Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Local Committee kedo-an, lapen ke neli kachinghon nei Karbi Rong Asar akehai atum, lapen rong basapi akehaipi atum, lapen klengdun klengsarpo, epo aphoron epai aphoron, jirpo jirpi, lapen pini APHLC pen Congress pen che-o pen pini klemrappet nangpu kevang abangphu bangphi atum aphan neli Thedong along kevang chenglo, lapen CM ta kevang chenglo pusi pu ning arongpik lapen ke neli tene one pin lapen lapha one pin akachoro lapen kardom pilo. Kechengsi neli dak kevang angthek kachibiji ke neli dak laso adim neli keklem vekji laso non la CM dobom ahutsi lapen non ningkan isi ra chiti ma ningkan hini dolang, laso angbongsi neli keklem vekji kethetan asai angdeng abang ke dak tovar je Parokhowa to Pulibagan lapen Donghap, Donghap, Derabasa, lake kilometer 25 atovar keklem ponji aphan Assam Mala pen lapu kedam atovar. Lapen isi abang dolang, ladak dolang, National Highway 29, Parokhowa to Balijuri, Thedong, Derabasa atovar lata keklem ponji aphan bor-i. Lapen mohet neli hukum pilo, mohet neli dam, rong asar akehai atum aphan neli ning aklong pensi alanglitum aphan kachorolo, lapen alanglitum aphan neli kopima kachoro nangji ke neli lam avedetlo, lasi lakha one pin lapen tene one pin alangtum aphan ning kangsam kachoro pajirlo, neliphan devang vek ko tame Karbi Aron Barim Honghari ateng pen Vosang ta nangkelangpi ta neliphan mesen dorbar pang pano paka parek prat papona atum aphan choro parpiklo. Lasi ladak Thedong to Angjok Rongphar arong, Angjok Rongphar arong ladak black topping atovar keklem ponji aphan neli nangtum aphan pangdak ponlo. Lapen vangbom vangbom ahut haladak tovar neliphan nangkarcho, haladak nangkhang nuncheklo, poho nangpi Donghap to Men Ronghang arong, laso arong RCC bridge pen chenglok tovar Laso keklem ponji aphansi neli nangtum aphan pangdak ponlo. Pinpur alo do dak kethenei ke mo pen ta neli ta nening sak hoilo. Tovar meme, lasi non kele pen longte, tovar kapatiarji aphan, nek do kapedoji aphan. Pari sumar akorjang atum ta ekdom hangjolo lake tovar nangji mo. Neli chinine dak ke aradin ta. Dak la, dak atum nangthanthedet. Neli Chinthong constituency kedam chenglo. Tovar ave, interaction aningkan ningkan pho aphrang. Tovar ave, current ave. Lasi nangtum ahirjume pen neli ke success. Hala dak Karbi Anglong angbong pen ke kapaphi hum a constituency lo, Chinthong constituency, hum Meghalaya kedai. Tovar ta elong ta ave. A constituency ta thepik. Lapen hadak ke pharo isi angbong pen ke 95% ke Karbi lo. Ba ke 90%, 10% si akaprek kaprek atum kedo. Tovar pen current kelele adin do. Neli jejak khotlo. Current pen tovar nangpi-et nangji pu amat non ke Rongbot Rongso ahavar tinta tovar network do-et lapen current ta le-etlo. Lasi nangtum ahirjume pen, Hemphu Mukrang Pira Singja ahirjume pen, ketheklongle Arnam ahirjume pen, nangtum arat ahirjume pen, lahai atovar pen neli kepangdak anta chunvekji lapen chunchetik ke, neli ke ingli ason ingphar ason, nirhet si pichunji aphan bor-i ponbom jalan. Ipli dak memorandum pinpur arlo nangpi do, halahai tame isi isi pen keklem ponji aphan bor-ipo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo. Ingte lahai mes panan atovar, la pangrumpet pen la panan nangtum nangchiniji, kuti 200 ra kuti 50 bak doji lahai atovar pangrumpet pen. Te la-an atangka nangpibi aphan, lake tovar detlo. Isi isi atovar si mo pen neli kepangdak. Hu Parokhowa pen dak Donghap pen hu pan Parkopahai atovar ke kilometer 28 lapen kilometer 25 pangrumpet pen kuti 251 bak doji. Laso atovar nangtum nangji ma nangde? Ede nangji pulote BJP aphan vote piji ma non? MLA non nanglebomlo, pidong arjan vote pi pen pehaiji ma? Team Karbi Anglong an pehaivekpo ma? Neli ta kam klem ponvekpo pusi lamchak nangpilo. Pini, ining arongpik, nangtum chinilo, pini APHLC pen Congress atum ta neli choro re te un-e, alangtum party pen che-o pen pini ta BJP aparty along klem rapet nang pu kevang abangphutin atum aphan ta neli ning aklong pen kachoro. Athema pi apot ma, nangtum matha kirlalo je APHLC lapen Congress ke rat aphan kethan tap asai angdeng angse. Non penang atum munthi parsiklo, langdunbomlo. A-election a-MP inut ta haihepin lang, MLA inut ta haihepin lang, achili chela ta ave. MDC inut ta ave, achili chela ta ave. India angkang along town committee anta achili achela ave akorsi kachethak kalima kalang. Kachethak kalima kalang. First ke kachethak dun chenglo, Rita Kramsapi pen hala Kong Rongpi atum, je aphrang APHLC pen kethur atumlo Kong Rongpi ke. Je J.I. Kathar ke kethan tap angse, English pen pulo half truth. Karbi atum pu se amen kethan le, se amen le paplengpledet koson he. Isi hini ase amen ke bikok koson he, daksi kurusar atum bikok. Lason daksi J.I. Kathar abang ta kethan tap asai angdeng angse. Bharat kachari aron along ketok ta, hala article amukha, aron amukha anta alangli ke pechoklimledet, than pechoklimledet amatsi alangli rat atum pini abang ke che-odun-etlo. Laso aphi ke che-odunlo Rajen Timung. Non ke nangtum theklongpo. Non election ta je APHLC atum ke thurjam theklongpo. Sita BJP atum ke isivet si thurji, alangtum election tin le asymbol le kachelar. Mantune ke toss, mantune ke kisi, kopine chinine pilo, mantune kopine. Sita BJP party ke pirthe angbong aphai ke-ong nailo. Lake pidong arjan pudung phur. Kalima kalang don bang ilitum. Lahina latum ke kamunthi nai ke. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo. Je keche kebe amen, amen ingthan-et nangji to. Hala ke tok. Thokte don bang ilitum. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke, dak ke council aso separate electoral rolls katiyarji aprovision do, aron katiyar. Laso aron do, halaso pensi angdengpi hini pen angdengso throksi along ketok. Si rat aphan kethan ke, keche kebe atum aphan amen ingthan-et nangji, council aphan, council atum klemkle pu. Kachobai. Neli alangtum aphan public alo angno, athengno, lamvoiji pusi neli ke public interaction. Nangtum dak Socheng do, Dhenta constituency ta dolo. Rat pen lam kachepechoi. Je alangtum kechokche, rat aphan kethan ta alam an lamvoi kepiji pusi BJP aparty pen kali. Netum ke council pensi kehang, principal secretary si pehanglo, rat pen lam kachepechoi. Dak ke APHLC aphan hanglo, J I Kathar aphan ta, Congress aphan ta hanglo, BJP aphan ta hanglo, CPIML aphan ta hanglo, lapen ASDC aphan ta hanglo. Rong asar ke, rong asar akehai atum aphan hanglo. Song kedo-an political party, lapen ke student organizations atum aphan ta hangsi lam chepechoilo. Sita election thurvekvekji atum ke nangdun haihe. Sita rong kejapon a-leader, Congress puno, ASDC puno, APHLC puno, CPIML atum ta hokpet alam chiniponsi, nelitum ke DC do, SP do, principal secretary do, officers kedo-an, engineer non Madan Tisso le nangdun ason, executive engineer, doctor, officers kedo-an hanglapsi, rat achatai alongsi lamvoi pilo, isi isi pen alanglitum rat aphan kethan ta alam an, rat aphan hokhe pin pin alam, kejai alam an, lapen social media along kapangdak pen rat aphan kachobai asai angdeng kedeng an, isi isi pen lamvoi kipi pen pini Karbi Anglong arat atum hokpet alam chinilo je, Team Karbi Anglong atum kejapon kethanpon alam ke latumsi ahok alam lo, ba Bharat kachari aron along ketok ta. Halahai ta alangtum kethan alamsi hokpet pu pini chinisi pini Karbi Anglong arat atum matha kelasi APHLC, Congress, ASDC, CPIML pen che-osi Team Karbi Anglong lo pini along tin tame ilitum theklonglo, APHLC, Congress pen, CPIML pen che-osi BJP aparty along nangchepe-okdunlo. Neli kaita thanver je People Representation Act 1950 alongsi tokdaklo. Je dak ilitum kedo-an thedong area, arong tin, ahavar tin kedo-an atum ta ningkan 18 lo pulote, India citizenship lo pulote nangli Bombay dono, Kolkata dono, Nagaon dono, ho Bangalore dono, Chennai dono, Guwahati dono, ningkan 18 lo pulote, India solo pulote, voting right kedolo, vote kejokji ajakong kedo. Rat aphan kethan tap don manglitum. Rat aphan kachobai, lasi pini dak ho Bangladesh pen kevang Assam along Miya atum aron re pen kedo atum aphanta Chief Minister Himanta Biswa Sarma thanle-et ke, je dak ke longle phelang atum nangpipe sita alangtum ke voting right kedokoklo, vote kejokji ajakong kedokoklo. Lasi rat aphan kethan tap asai angdeng se. Election jutete ningkan pho office election doji. MP election lo, MLA election lo, MDC election lo. Sita, J.I. Kathar ke election dodet ta re-election dolang do. Kachobai kali ma kalang ton nanglitum. Karbi atum ke nangtum munthi pakan nangji. Kur pho do. Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang, Hanjang, rong asar kehai atum chinilo. Ejang son 30 do. Je neli ke ejang lo Ronghang ke. Ronghang pen Rongpi chepangri chepangdon longle. Ronghang pen Tisso chepangri chepangdon longle. Ronghang pen Tisso chepangri chepangdon longle. Sita Ronghang pen Inghi chepangri chepangdon longle. Sita J.I. Kathar ke apiso ke Unjuli Ingti Kathar ta. Unjuli Ingti Kathar. Ente alang ke J.I. Kathar, Junsing Ingti Kathar. Te apiso ta ko solo Unjuli Ingti Kathar ke ente. Non ta nangtum che neliphan ke invitation card nangpilo. Atam asar chepechokji pu. Nangdun nangji sar pulo. Nangli CM hisap nangdun nangji sar pulo. Nangdunji pu card lang dinglo Unjuli Ingti Kathar. Ore nangli hem asor ke ente solo Unjuli Ingti Kathar pu chetok ke. Pi pu ta chetok te. Neli hem asor ke GD pik sar. Apenar akur chetok vek longnai pu ma Unjuli Ingti Kathar to. Lake chokche pulote ta bale to. Karbi atum ke nong solo to-an ke Ronghangpi, Timungpi, Terangpi, Tissopi, Hansepi, Teronpi pusi chetokji ke. Kali ma kalang. Anke non nangtum aphan nangthanlipo. Pini nangdun an APHLC atum pen Congress pen che-o pen nangdunlo. BJP aparty Team Karbi Anglong nangdunlo. Pini pen ke latum ke sob Bongo Sena pu. Tapi so si Bongali pi ke. Halangsi Bongo Sena lo. Anke nangtum mathatha. Ihore si ni. Neli politics man pen la, sunsela. Guwahati along, alangli DC dobom, commissioner dobom si, kehang. Biren Singh Engti MP dobom si neli ta kedun. Neli kerai pensi ketham. Dunlo Doctor Dhorom Singh Teron akhai ta do, aphrang MLA. Khorsing Teron JACAS a-chairman ta do. Arjudunlo dak Karbi atum a-seminar do kethek kere. Isi amei, alangli si kehanglo. Hanglo, itum hemprek hang nangnelang do. Hemprek hang nangnelang, so atum arjudun pakka tha de. Nangtum kroikre ma kroikre ma arjutha. Dak nangtum prai okorjang ta do. Sarpimar do, nangtum arju pakka tha, J.I. Kathar ke ningje ahokpet alam lo ke. Je hemprek ilitum hang nangnelang, autonomous state nangnelang. Assam along le non Miya atum chodet ason. Ohomia atum ke minority. Je dak ta ke Miya si aphai ong munak lo. Lasi Karbi Anglong ta itum ke non ke jup momlo. Lasi hemprek hang nangnelang, aphai abang pebat nanglang. Ante kosonlo kapebatpo pu Khorsing Teron. Neli advisor lo, JACAS a-chairman lo. Hala ba arjudunlo. Je pinso atum, arju pakka ta so atum kroikre ma kroikre ma arjutha de. Pinso atum aphai pebat nangji pulote J.I. Kathar si pulo. Pinso atum bang phli pho achor chiri nangji to. Arloso atum kroikre ma? Kroikre ma kroikre? Abang ke ingnek rong kroikre ma pima la. Nangli ke kroikre ma ka? Kroikre ma kroikre? Pinso atum kroi tahai, risomar do ingnek hinghang do kroikre ma kroikre? Kroikre bo. Mo nangtum mata areng nang met na ho nangli hem sor atum ma. Lake J.I. Kathar si pinkhat vek abang lo lake. Kachobai kali pinlo. Je pinso atum bang phli pho achor chiri nangpo, anke osomar chanpik pu to. Kroikre ma nangtum kroikre ma? Te rong pevangji ma, laso amonit aphan rong pevang longji ma nangtum? Arloso atum pevang longji ma? Pevang longji, hala aphi atum pevang longji ma, pevang longle? Pevang longle, thurpak ta mama lo pevang longle, paso arlo atum thurtha to. Ken. Hala. Abang ke kroi, so arlo atum abang kroi thurthe det kente. Thurtha to mama lo nanglang lang hala. Jo aklem ke pinso atum klem hai rat pong ke jokra. Ko mama lo ante ke, ko thurtha, thurtha to. Pinso atum thur nangne det to chehok ta hai. To, to, ini. Arloso, lake neli lake pu kali. Lake J.I. Kathar si meeting alongsi kipu. Halaso meeting ke roi hita dolang. KCS, Karbi Cultural Society, amahang kapathek cheng manglo. Hula ta do, Doctor Dhorom Singh ta do, Elwin Teron ta do, Biren Singh Engti ta do, lapen ke Khorsing Teron penan, Karbi hala Tensing Ingti pen chenglo, Phuding Terang pen chenglo, penan atum halaso amei meeting along chetongdun. Lapen Bijoy Phangcho atum nang penan do. Lasi lason amonit rat aphan kethan tap. Asai angdeng angse. Lasi don marli atum, jat asai angdeng le klemji pu ta, government si klemji, sorkar si klemji. Pini mo pen ning arongpik, dak kevang ang, self help group atum, amaiphi, lapen ke a-members atum, neliphan poho nangkevek, neli ta arjudunpo, nangtum self help group atum suri kep kep long ma, longlo ma longle pu, longlo sir pu, longlo sir pu, bai ning karongso kali. Moning ke ako, la suri kep kep kelong atum ke, suri ingkoi ra pho pho long atum nangtum ta nanglang. Anke laso aphi ke, inut pen ako suri phokep phokep, bangkep pulote, lakh pho tangka longpo. Sob sor latum si longpo. Non ke tarik kep ke pilo nangtum ke longji. Neli constituency asor ke o kali. Hetsing si nangkethan. Socheng a-constituency MDC. O sir pu. Hem asor Godrej order pidamlo. Or kenam nangji pu Godrej. Amatsi sob Orunodoi kelongji atum sob book lap ta ho. Pharo isi pharo pho book lap ta ho. 10 tarik arni netum Godrej ponji ta ho. Ko-an lo kelongji chini ma chinine. Suri kep kep longji ma longle. Suri sirkep kep o. Suri sirkep longji. Ning arong re mante richang dam det ke dam tum ya. Wah. Ma sorkar si piji, ma government si piji ante. Je achiklo vang ta pi. Suri sirkep ta longji. Self help group ta suri kep. Kurusar atum aphan ta suri kep kep pi. Lapen non kelongle dak amen kethap ponpe atum ta non prapjin pen kurusar atum aphan ta suri kep kep longpo don marli atum. Lasi kurusar, uchepi lapen charhepi atum ta long-ikpo. Don marli atum, non nangtum ration card isi dolong achoklo. Ration card dolo pulote pilo kelongji, son pho ahormu ke nangtum akejoi pen longpo. Pilo, sang ke akejoi. Inut pen lin pho, bang thomkep, bang pho dolongte, lin, bang throksi dolongte don hem, lin thomkep ra pho longpo. Lapen ke, laso ration card dolo pulote, hemso pulo, PMAY hem ta, ration card dotanglote PMAY hem ta longvekpo, nangtum matha nanglo ta longvekpo. Lapen ke, ration card dolo pulote, si kachelangji aphan, aphrang ke Ayushman Bharat card pu do. Hula nanglo, la ration card paklanglo pulote, India angkang along nohok a-hospital le damta, nursing home le damta, lakh pho ke ration card alongsi nangtum dolo, tu nanglo don marli atum lakh pho ke. Anke non ration card dolongte pilo nangtum kelongji. Lapen ke ration card dolongte dak ke dali, ingti, jangthu, lapen ke sini. Lason phli nonke pharo isi pinanglang. Non nangtum election jokdetlo pulote, dali lit, sini lit, ingti lit, lapen jangthu 1 litar son phli ahormu achiklo vang ta akejoi pen longpo. Akejoi pen. Akejoi pen achiklo vang ta long. Chokji ma chokche? Sar akejoi, sob ta akejoi. Lapen ke non nangchaklo, re, mama longle patta kelongle dolang. Inglong aso atum pulote, ration card paklanglo pulote, longle patta ta akejoi nangpipo don marli atum. Chokji bo, longle patta ke council pensi nangpipo. Non ke Traditional Village Development Council. Traditional Village Development Council, rong asar akehai atumsi chairman do-ikpo. Dak ke kacherongpipi ta MDC pu ta dak ke chairman cholonglelo. Kechoji ke, dak ke rong asar atumsi chairman chopo. Dak ke Bronson Teron dak ke chairman pu, BLCC chairman ta cholonglelo, rong asar atumsi cholong. Komol Teron ta cholonglelo, lake rong asar atumsi chopo. Lapen ke rong rup kachingthurji aphan, Rongker ahong pharla pen chenglo, so-arlo atum ta mane longhong kepangrengji, ba hanve kepangrengji, vo kepangrengji, ba pine peri kethakji aphan weaving center nangji, lapen ke Timung arong pen Ronghang arong kachela atovar, lapen ke Terang arong pen hadak Hanse arong kachela atovar, lapen nane church hem kedam atovar, lahai tame rong asor alongsi tangka nanglepo, lapen ke kekom nai ta, laso ningkan angbong ladak Socheng Kendra constituency kuti 100 ke nanglevekpo rong asor atum. Te lahai atum aphan nangtum vote pi ma pipe te? 100% ma? Lasi neli kaita pu-en, ilitum kaheno ajutang an ke pivir nangpo. Jutang langno ke ilitum pivir nangpo. Neli kaita pu-en, non Songjapo kehai dolo, Chomangkro kehai, alanglitum ke Hemprek kehang 86 penlo, neli mata Hemprek kehang 86 penlo kacherapdun. Neli class 10 aningkan pensi kacherapdunlo. Non Roland Killing akehailo, Ramsing Timung akehailo, James Hanse akehailo, Karbi Lo Kacharli Asong kemantanglo, MLA Dorsing Ronghang akehailo. Hemprek kehang ahut nelitum chini pakalo, nangtum rong asar atum chini. Hemprek kenangji ta Karbi Anglong arat aphan. Hemprek kenangji ta Karbi akhei aphan. Sita Hemprek kenangji ta Karbi Anglong aphan. Karbi anjan angbong si kachechok, kachetheng, hem rit kachipri, lapen ke hem rit me kachekai, apran kedam nang ta dun nanglo. Neli nangthanpo. Dongkamukam ilitum, Juirapet Augustine Kramsa pu hene ke arasong. Alida laso a-ik aklengsi, nelitum Juirapet, lapen kam klemrapet. Arni angsam apor, akereng kereng amat thengbom. Inde ketheng abang ta Karbi lo, kethenang ta Karbi lo. Karbi Lo Kacharli Asong, tiripi along itum klemrapet suri hajar along, Kon Rongpi pen Dhiren Rongpi aphan ingnang chek amat, sokpun along me kaichok amat, apran pedam nangjui. Kithi ta Karbi lo, kapithi ta Karbi lo. Angton alam ningjejelo neli. Dak laso ahut ASDC CPIML nangchobomlo, Joysing Tisso aphan, ho Rongmongve along, West Karbi Anglong, Batong along, rot pen un-an chok theng amat thithelo, lang keso nimpaka amat pathilo. Bokolia along, dak Hemsing Ingti, lata EM lo, ahem arit philap, kipi atum ta Karbi lo, ahem arit kave ta Karbi. Sona Sing Terang non ASDC ahem, EM dobom ahut, ahem arit philap. Lapen ke kipi atum ta Karbi lo, ahem kave atum ta Karbi lo. Sarupathar MDC, Noren Killing, Noren Killing ta Karbi lo, laphan ke pathilotlo, kapithi atum ta Karbi lo, kethenang ta Karbi. De lason ajutang chokji ma nangtum? Pavirvek nangji mo. Lason ajutang langno ke pavirvek nangpo. Non ta mahet MLA Dorsing Ronghang kehai thanlo. Neli din ahut ino, neli Nagaland kedo aron re pen kedo ahut, Nagaland border along 1800. Don suri sira, don pharo nerkep ra phlikep ra nangkethom ahem neli aron re pen nangkedo atum aphan, neli nithom me klai lap eviction kuri laplo. Magistrate, ACS officer inut thilotlo. Lapen ke forester bahini thilo, Assam Police bahini thilo. Naka atum nangchedandun bangkri si thilo neli ino keklem cheng abang. Khan Bosti Judo Colony, nelitum eviction damlo, bhari bhari building ta. Amat High Court case pidetlo. Ningkan chiklo jo, ningkan hini ra Chiklo do nerkep aphi netum High Court pen case hailo, chedan chedanlo. Bhari bhari a-building ta nelitum petong-etlo. Bhari bhari a-mosjid ta petong laplo. Judo Colony Khan Bosti ta. Langkajar along don pharo, don suri isi ra, don pharo throk ra, don phokep ra isi atum aphan, aron re kedo atum aphan netum pri laplo, koi aron ta chor laplo. Amat High Court case pidetlo, chedan chedan chedanlo, ningkan isi ra chiklo jon nerkep aphi si hailo, non abangke sapha laplo, eviction detlo. PGR, VGR along kedo atum anta neli ke thangle vekji pusi pulo ke. Lapen ke neli hadak kedode appointment kipi ta neli bang kre-isi asorkar gere mura atum aphan neli alangtum aphan amen that laplo. High Court case pen bang ke nerkep atum aphan ke neli phatek beng laplo. Lapen ke neli methang si CM inut chethurphlut si neli notice kevek dam pherere pin pen. Elwin Teron, Secretary Sim Taro atum ta nangdunlo, EM atum nangdunlo. Sita anke High Court case pidetlo, writ petition dokok. Case pidetlo, High Court chedan chedan bomlo, ilitum arnisi ke haivekji. Ta High Court dobom ahut ke lake bang police force nangpudunde. Police, CRPF nangpidunde, battalion nangpidunde, government ta. Sita kachesong ke hadak aron re pen kedo atum. Neli ke neli mehang thekthelang, neli po ta neli mehang thekthelang. Neli po master, rong ta rong asar. Neli po ke rong asar. Ni, lake 1933 independent longle ako, swadhin longle ako lang. Halaso si British atum si professional grazing land, mane chainong bi jontu junuar aphan baba picho adim si kerai. India ta independent longlelang. Ta halaso ahut ke aphi ke PGR VGR aron netum aphan ke Supreme Court pen rondolo tharle un pulo, netum tharleji pulo, High Court case chedan bom ahut ke tharle un-e. Kachesong atum aphan neli ning oi-e. Dak laso J.I. Kathar APHLC atum ke pilo ma ke pu. Haladak kedamde si Dongkamukam. Dak neli phu ke Sumbu Ronghang kekim hem. Lake neli phu ke habe ta habe. Rong ta Dongkamukam nangchekim cheng abang lo. Lapen ke rong asar, habe ta habe, lapen kurusar. Arnam arni dovek ahem si, hoton pen lo, me nangkaichok neli phu hem si. Pini ale do-i mante. Kekai atum ta Karbi lo. Ako hala, ke ahem kaheno atum ta Karbi lo. Lasi lason ajutang langno ke klem nangnelo pusi nelitum. Ilitum chinghon nangji, chingki nangji, chethan nangji, chimu pensi kechok kechok chetai chilum chepekeng nangji. Eklai vet dolop longte arnisi ke ilitum ta ajil dingklum pen kachesong hemprek ta longvekji pusi nangtum aphan neli pachinilo don marli. Don marli atum, neliphan ke betai throk lo nangpithitang. Nangtum chinine ma chini ma. O, ASDC CASCOM a-movement ahut hemprek ke ahut ta, neliphan ke, nelitum athiri along dola pen nangpon pakka bang pharo isi hini ma, halaso ke neli Karbi Lo Kacharli Asong. Maiphu, Sub Central, lapen ke Central Committee along AGS dobom ahutsi, neli abang ke, hadak chepangtangdunlo, Karbi Lo Kacharli Asong along, hemprek along chesongdunbomlo, hemprek aben pen ta, Habaipur red roko dolo, chiklo jonni ra isi, neli phatek ta janglo Nagaon jail, dak Nagaon jail along, hemprek ke amen. Halaso arni ke, chat nangcharhe pulo dola alongsi nangthapon ko Tuliram Ronghang thi-etlo ma, thi-etlo ma pu. Hu me nangplong de. Hala neli abang den de chelangdun dinglo lale. Nephan nangthek thulok le lale kacharhe jum tu thutrang ta. O kosonsi thilonglo ma pu nang Tuliram Ronghang ko pu. Lasi neli phi abang nangpulo vo sangdar chelangtha pu pu. Nangphan kacharhe atum ma thiri nang. Chelanglelo. Phi pusi neli pula, neli phi habe skopi. Aphi ke la nangkacharchong vek atum. Non ke neli worker ahut pen nangdun ahok neli hangdet ti. Nangtum lo poko nangkacharchongpon pu kalanglo pu. Hala Maising Timung pen Khoringhi asopo akleng abang ke Langtuk chevarchong ba thilok laso. Pinsoso. Hala Khoringhi abang ke ako la ta asopo pukhuri along lang chevarchoi amat thilok. Amat Karbi atum ke kachecham. Lason kapangthir ni huni kanti kedam apot kurhi an ke chirung nangji pusi neli hala risomar ahut pining pen ningkan 30 aphrang. Anke 500 pidunlo, kuti pen hor ta pidun nang. Ek okhor. Arisi nangtum ekdom mane tiko lapu kacharhe pon nephan me nangkeplong. Sita nephan nangtitha. Neke akereng lang ko thithelang, atma kali pu. Lasi ne pudunlang. Mahatma Gandhi kipu, takun wa kahirjuno kepi ke chainong ke thithe dam. Takun wa atum ke laso chainong cholongji thino thino puta achainong jongsi tupik pulong ke thithe mati. Lasi laphan lasi pu Tuliram Ronghang ta ko. Halaso si pule thang abemar avelang thithelang nangtum me nangplong dam sita pu. Karbi atum asar la the do, thekere aso meme, thekere aso rengre, lapen thekere aso plangple pu kalima kalang lake. Dia latum bang wan kamen torlok atum ke lake kite ta man me mati. Anke laso J I Kathar ta pu nangpichililo. Oh, dak Christian atipi ta along nangpi pu pama. A photo abang nangpeklang anglo Tuliram Ronghang thengparpar thi-etlo to. Latum si. Lata amethang arjap damlun photo chibi Facebook along. Lason dak la. Neliphan pangrumpet pen betai throk along me nangplong. Sita dak thedong arat ahirjume pen, rong asar atum ahirjume pen, nepei phurun, nepei phurun, jirpo jirpi, Karbi Anglong arat ahirjume pen, lapen Hemphu Mukrangpi Rasinja ahirjume pen, Tuliram Ronghang ta non anta achethe dobomlang, lapen nangtum atovar keklemji aphan ta neli chesik bomlo don nanglitum. Lapen ke Hemprek aputhak ta neli arjip thipji, lapen ke rong asar atum aphan man peng pivek nangji, lasi Traditional Village Development Council tangka nangpeleji aphan ta neli central government pen chingki chethan pen non akam chunvek pu don nanglitum lata. Lasi isi isi pen atum sa angdeng ta klembom nangji. Lasi neli ningje oilo, hala kekan atum ready lo ma? Lapu ilitum pu side, la side, side. Nangli lam thanlo, pake side lapu na, itu kan. Nangli ke san ese ke, ada itum chair pu ada no. Angke dale. Hala kekan atum dam delang kadelo man ke. Oh. Bijoy Lekthe ta lun nang. Itum pu dak pen lang nang. Lasi dak thedong arat kedo-an arat atum aphan neli nangkachinuri abang ke mo pen kache bai don thanlo. MP election ahut ke dak kerem det tong. Non abang ke haivek popo. Haiveklo pulote, lapen ke neli ekdom mesen mesen a-singer nangvanpilang, lapen ke neli ta lun unpo, lapen ke haidet pen aphi neli kakhit, neli Katiar a-film do neli si ketok he. Atimo ta neli si ketoklo. Lapen alun ta neli si ketoklo. Lapen ke laso alam arjan ta dak akejoi pen paklang pon nangtum langji bo. Langji ma langle. Non ke Bijoy Lekthe le non pilo nang. Laso aphi ke pekan phin nang. Lasi dak kedo-an atum an neli ning aklong pen choro si neli lam thengton kelo kardom. Bijoy Lekthe lam thandet pen aphi ke, lun lundet pen aphi ke ilitum a-president, district a-president, pini dak APHLC, lapen Congress, lapen ASDC pen chi-o atum aphan dengponpo alangli, non ake, laso kedeng ese, laso kedeng alam ni, jaije aphrang aphrang, ilitum lunsepo, Bijoy Lekthe mate Karbi Anglong Autonomous Council along Art and Culture a-chairman lo, Bijoy Lekthe akhai si lun rik.